Gyda Menter Gorllewin Sir Gâr, ges i'r anrhydedd i wirfoddoli yng ngwyl canol dref gyntaf Caerfyrddin erioed. Ges i'r cyfle hefyd i ddysgu llu o wahanol sgiliau hollol newydd i mi, o fod yn stiward i fod yn fasgo mewn sioe blant. Bues i'n gwirfoddoli yn clwb drama Menter Gorllewin Sir Gâr y llynedd, a roedd hwn y cyfle i fi annog plant i fagu hyder ac i'w tywys nhw i feddwl am syniadau unigryw. Ges i hefyd siawns i arwennu fy sesiynau gan gadw trefn arnynt, a feithrin cyfrifoldeb am blentyn anabl. Dwi wedi bod yn ddigon ffodus o gael gwirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr, bues i'n gwirfoddoli gyda raser iaith a hefyd gwyl canol dre. Cefais lawer o gyfleoedd i wirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr, gan gynnwys clwb ffotograffiaeth, clwb hwyl bach, clwb drama a chor myrddin. Bues i'n gwirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr drwy drosleisio gwybodaeth ar gyfer gwefan newydd cynllun profi. Yn ogystal, bues i'n cynrychioli Ysgol Bro Pedr a nifer o ddisgyblion eraill yng nghyfarfodydd ar gyfer cynllunio gwefan newydd y Menter. Trwy hyn nes i mewnffryn nifer o sgiliau oedd yn fuddiol iawn, fel gweithio gydag eraill, ond yn fwy na hynny gweithio gydag eraill o'n i ddim yn adnabod cynt. A thrwy'r profiadau yma, dwi wedi gallu datblygu fy hunan hyder, fy sgiliau cyfathrebu a fy sgiliau rheoli amser, ond hefyd gwneud cysylltiadau o fewn y gymuned. Fi'n credu ta'r peth pwysica a fi wedi dysgu yw siwr i ymdrin â gwahanol bobl. So, siwr i ymdrin da plant i oedolion, siwr i ymdrin da dysgwyr Cymraeg, a fi'n credu bod hwnna yn bwnc yn bwysig iawn, really, i ddysgu, jyst achos mae fe'n sgil hanfodol a pwysig mae pob unigolyn angen, fi'n credu. Os na goni bai, bydden ni'n argymell i eraill wirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr, a pheidiwch fod yn swil gan fod tîm gweithgar a chyfeillgar yno i'ch cefnogi chi. Mae'n rhywbeth gwych i roi ar CV, mae'n rhywbeth dda ar gyfer profiad bywyd, profiad gwaith, a nes i wir fwynhau'r profiad. Bydden ni'n bendant yn argymell i nifer o bobl eraill i wirfoddoli gyda'r Menter, gan bod fi wedi meithrin nifer o sgiliau byd gwaith hanfodol. Yr amrywiaeth o ddigwyddiadau sy'n digwydd oedd pob diwrnod yn wahanol. Dyw e ddim fel swydd arferol, mae rhywbeth newydd yn digwydd bob dydd. Diwrnod hwylus ym mha bynnag ddigwyddiad ych chi ynddo, a chi'n dod i nabod pobl newydd, ond hefyd mae gyd nifer o sgiliau fydd yn fuddiol i chi yn y dyfodol. Byddai byth yn anghofio fy mrofiad gyda Menter Gorllewin Sir Gâr. Dwi'n ddiolchgar iawn am y cyfle gan argymell i unrhyw un ystyried gwirfoddoli gyda'r Menter. Bydden ni'n argymell llawer o bobl i ddechrau wirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr. Mae wedi darparu llawer o gyfleoedd a dwi wir wedi mwynhau. Roedd yn anrhydedd gallu gwneud y gweithgareddau yma drwy gyfrwng y Gymraeg ac yn sicr wedi dylanwadu ar fy newis i astudio'r Gymraeg yn y Brifysgol ym mis Medi. Dwi nawr yn yr ail flwyddyn o astudio therapi iaith a lleferydd yng Nghaerdydd, ac roedd gwirfoddoli gyda Menter Gorllewin Sir Gâr wir wedi'n helpu i benderfynu mae gyda plant hoffwn weithio yn y dyfodol. A dwi'n ddyledus iawn i'r Menter am roi'r cyfleoedd yma i mi wirfoddoli a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg yn Sir Gyfyrddin.